Pemirsa, Pelabuhan Padang Bai Lembar Manggis Karangasem pacang katutup salami 24 dauh ring Rahina Suci Nyepi tanggal 22 Maret. Dasan personel taler pacang kasiagayang antuk majaga ring wewidangan pelabuhan. Kepala BPTD Wilayah 12 Bali Pelabuhan Padang Bai, I Nyoman Sastrawan maosang, anutin saking surat Kementerian Perhubungan, Direktorat Jenderal Perhubungan Darat, Balai Pengelola Transportasi Darat Wilayah 12, lima Provinsi Bali dan Provinsi Nusa Tenggara Barat, NTB, tanggal 22 Maret warsa 2023, ngawit galah 6 semeng kantos tanggal 23 galah 6 semeng, kapal-kapal Pelabuhan Gilimanuk penyeberangan Padang Bai miwah Pelabuhan Penyeberangan Lembar nenten kamargiang. Indik galah keberangkatan pinih ungkur inggih punika kapal saking Pelabuhan Penyeberangan Padang Bai tanggal 22 Maret ring galah 3 semeng, raris kapal pinih ungkur saking Pelabuhan Penyeberangan Lembar tanggal 21 Maret ring galah tengah kutus wengi. Asapunika taler ring galah pengoperasian mawali kabungkah antuk kapal kapertama saking Pelabuhan Penyeberangan Padang Bai, inggih punika tanggal 23 Maret galah 9 semeng, raris kapal kapertama saking Pelabuhan Penyeberangan Lembar, inggih punika ring tanggal 23 galah tengah 5 semeng. Dadosnyane penyeberangan saking Pelabuhan Padang Bai Lembar nenten mamargi salami 24 dauh. Asapunika taler Kapolsek Kawasan Laut Padang Bai, Kompol I Made Swadnyana maosang, pinaka edan Rahina Suci Nyepi paiketan dane nyiagayang dasan personel antuk ngemit katreptian ring pelabuhan sane majaga ring nem genah ngranjing miwah medal pelabuhan. Kaaptiang Rahina Suci Nyepi sida mamargi antar. Eka Parananda, Bali Post, nguningayang.